Mauliate maditu hatta mauliate manang dihita saluhutna. Dihamu apara sidulin nami manang ngahaha parhudul lami marga marbun hahaduli dison rodo hami anggi perhudul muna marga hutabarat hutabarat ima taka songabino to muna rak dahita mamoto naung tabon ia nakot taon majalo pasu-pasu pardonga saripion na baru tu bagas orang tua tameritin apa sona alani ihutu sonari nunga sahatita di adat sihabata hota hahaduli taringot di jabar juhut nauk kucalo hami nak kineng nunga hupasahat tami nasi saya dapat jalo kita ima upe suhut siapa murut tamar kasih hoping ope para siduli sinamot naguhi naing mapasahaton nami tu hamuna ala gudang dohu jalo hami sian pamurot temar kasih hoping didok na tua-tua asa titim manatinopain na kulang-kulang pangarahuna tuk songonope sinamot ni borutai nahu jalo hami molope hami majalo noaing nanek si pasahaton nami tu hamuna say amat tadi batama nagabi mangkuhi pasu-pasuna alani dihamu haha parhudul nami naing pasahaton nami matuhamuna songon titim marakup sian sinamok ni burutai asa mangarade ma hahaduli nami dinalau pacalo amak pati nami Gabe mangkani badamang ma musik taringot tu napasahaton titim marakuhi paludamang masyani lah itu main ngata bakar kata tapi bilangan ni hamuna ima paromem muna nagai burnami sidonok kota hamuna tampura gajang songon di negeri tu ada kerutong ne dua ador haduk kama tu lobu ador hati di tu joro pengen sarma tu malah kerui kodok ko saat marini saat marnono matutu nah songon ima yang kibar dunami tabarat nunga tu lasrohamuna lasrohata nakani pas berpuluh hami semua juhud nomor saudara ngau jalo hami naik petong pas berukam hami semua senamut ni burta ima borumuna gabi urunami berenami lagi helamuna semua yuk nada tua bulan kaulaun boro hami joro hami pudi boro hami joro hami pudi yuk nada tua hok pejawi hok merenung bulang sedia beberon boru tong di borni tulang asima roni Tuhan di dalam yang kejong di umur saya rokat nagabi mohon boru tahun rokat nasorma tua ima Tuhan muna anggi berdunai ke barat buat bere kami hanya satu ingat dari tulang bere rage ke hulu bere nang kita biar bersakit dulu baru bersang kemudian ya itu aja nanti ada lagi waktu ngomong waktu mengadakan lulus nanti sama kalian ya kita lihat waktu udah sore imajinasi kami soal tulang titik marakup Tuhan Muna marga utara barat mulai tikul pertama Tuhan Muna diho opung molo dijabuni marga marbuko boru marbu doho dopung sotungi dokokoh boru huta barat anno dilega yasida hami alai bolo dijabuna ami ho boru huta barat mau ido habata hodopong dah tibu ma tutu hahaduli di lilitan dorna yana kotaun gabe mau di anak gabe nang di boru asyik tong rohani Tuhan sai gabe keluarga si pai huti hutom ma keluarga nasida 17 tahun ditupak asini rohani Tuhata di nasida saluhuna horas jala gabe meta amak pada nami gabe bang nang marsi jalangan mahami dohot haha parhudul lami marga marbun asabai damang ma musik naho partusi Sadari
Dapat kamu ulangi bagai narai pasako. Ketimbang ku bodoh, taruh di kebetulan dari yang tahu. Dulu di sini sudah di dalam hati aku, di orang yang masih palsu. Dari yang bilang, pada ketemu di rere, saya pergi ke Bukitula. Kursi bapak sebuah sepedia rere, kursi bapak pergi ke Bukitula, sepedia rere. Bersahabat setari mainan, yang suitan, setari haru, hati yang lalu, saya kemas kabeh.